Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir slime videosuyla karşıdayım. Bize gerekenler malzemelerimiz tutkal, su bazlı olması gerek tutkal. Boraksınız, ben ABC deterjanımızı ektim. Kabımız, çubuğumuz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Suyu unuttum. Arkadaşlar getirdim. Şimdi yapmaya başlayalım. Tutkalımızı açacağım. Açmak da zor. Açtım. Şimdi döküyorum. Karıştıracağız. Su bazlı tutkal. Arkadaşlar birazcık koyuyorum içine. Koydum. Şimdi karıştırıyoruz. Suyu ilave edeceğim. Karıştırdım. Suyu koyuyoruz. Karıştır. Sizler arkadaşlar şimdi bunu buzdolabına koyuyorum. Ondan sonra videoyu yine çekeceğim. Bunu kahverengi koyacağım, sonra getireceğim.